Ég er að sækja um að fá sponsor nokkuð með að guðmann. Að ég setja bara... Maró? Að ég setja subject bara, má ég fá nokkuð? Shit, hvað þetta var snarvægt. Harði í belt. Jæja, herru. Þetta tókst loksins. Við fengum spons. Fullta varning. Fengum spons. Hefur ekki sýnað hvað við fengum? Let's go! Hvernig opnum við skottið? Svona? Það ekki að gammax. Ha? Það er veistla. Vinir okkar er nokkuð og þeir eru vildi ekki sjá okkur. Já. Það kom kongarnir víðufellir. En loksins tókst þetta. Við erum búin að senda svona 500 fyrirtækjum og vilja sponsa. Þetta tókst loksins. Já, þetta gerir eftir að... Hard work pays off. Ég hjálpa að þetta eftir. Já, þú verður að styðja við þetta svo þetta finnir ekki niður. Áfram. Hefðu, Gunnar, þú færð. Þú verður að fá því reyna. Hvað er þeim? Hvað er þeim mörgarn inni? Þú verður að gefa manninu, hann er alltaf svo þreyttur. Það er ekki plásið ykkur, þau verður að hitta okkur niður. Nei, sæli, veitur. Opnaði. Nei, við vorum að fá okkur hérna inni. Sjöldlega gott, maður. Hágóðan, komdu. Þetta er nýjasti orkudrykkurinn. Þetta er nýja æðið. Þú ertum alltaf að mæla fituborstunum um kvöldinni, séu, það er nú bara í öllu. Brúðar. Ég held að við erum ekki fullt af fólki í lyftingarsalnum sem við erum í fá. Ætli við sem þetta gefið all. Já. Það er ekki einn maður hérna inni. Jú, það er einn hérna. Hann er hérna. Gefum kassa. Jú, við viljum fá hérna... Gefum kassa? Við ætlum að vera að dæla þessu út hérna næstu mánuðuna, ég og Guðmann. Þú bara sendi okkur e-mail. Núna láta hann að þátt verið eins og síðast hann hefur rötuð mikið eitthvað bara litum út eins og heimskustu gaurar á landinu. Guðmann, hann er ekki ennþá búinn að fá sér, sko. Nei, ég fæ mér á eftir. Ég er að fasta. Ég ætla að fá mig þrjá svona fyrir aðingur. Ég er að fasta til kortir í öllu. Herri, hann er með ruslinn í Hákoni! Já, ég held það. Hvað er að því? Nei, þetta er mjög holt. Það er ekki dæs. Þetta er geggjað. Daði, viltu fá? Jú, ég skal selja þér einn svona kassa, 3 og 5, ok, 2 og 5, Soundlink, Color 2, 49 og 9, Óli, sérðu, loksins, við erum búin að byggja svona 100 fyrirtæki að sponsa okkur, loksins fengu við. Þetta er ekkert við. Sérðu, besti búningastjóri bara í Evrópu, held ég. Já, ég held að hljóta þeirra. Viltu ekki fá þetta í? Nei, þetta. Já, hann inni. Næstu, ertu að ræðinni klefa og voru að fá þér eitri. Það er svo geymd að það. Nei, það verður fljótari. Það verður miklu fljótari. Það er hátalega. Þú mátt fá tvo ef ég er í liðin á laugardaginn. Eða að poka hann. Ég þyrfti nú að gefa þér eitthvað meira held ég. Svo morbi hérna. Hvað ertu með hana? Kaffi? Við þurfum ekki kaffi lengur. Takk þér eitt svona. Fáður. Og kaffi. Það er gott að blanda þér saman. Setur þetta út í kaffið. Það var komið alvöru pre-workout. Nú þarf ég að rúlla elstu hásinu. Ert þú með elstu hásinu bara? Á landinu. Ja. Elstu og lélegustu. Jó, ég hefna. Allir guðnaði bara geggjaður í þessu. Mér leiði ekkert sérstaklega vel annað, sko. Færðu að vera í þessum búning á Oktoberfest eða vinnum? Ég sagði við vinnum og ætlaði ég að fá hennar búning lánaðan. Þú veist, fyrir mér má ekkert eitthvað endilega vera eitthvað lítið á þetta sem einhvern annan, þú veist, öðru þessi leik, sko. Þú veist, þetta er einhvern bara fótboltaleikur og bara vinna hann, skilur. Hætt að tala í þessum frösum. Vá! Wow. Já, komið bara inn, hvað er það? Herri, ég ætla að henda þessu kelli. Herri, Doddi, fáðu. Nei, þú náttúrulega mátt ekki drekka orkudrykki út í löggunni. Þú mátt ekki taka út orkuna á okkurum sem við handtekur. Ekki hné í andlit núna. Nei, nei, það má ekki. Má það ekki? I look good. Yeah. Sjóði six. Getur photoshoppað hausinn á mér við hennan body. Kemur við ekki allir um aðeins? Jóni, yes! Þeir eru allir svo hreifnir á myndinni að Oktoberfest myndi. Þetta er ekki mín. Þetta er Bruno.
Herðu, það vel með. Ég að nota þetta, þetta svo þægilegt. Þú búin að taka þetta úr, skilur. Þá getur þú notað þetta sem svona fótstand. Þú getur hlusta á þetta.